ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על מקרא מגילה בכל המלך שבשער המלך קוראים ומשתחווים להמן יגידו לו עם מרדכי ויבקש המן ידעת ניתנה לשושן הבירה והמלך והמן יבוא המלך והמן ויאמר המלך להמן כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש וגדול ליהודים ורצוי לרוב אחיו דורש טוב לעמו ודבר שלום לכל זרעו